Happy birthday, Papa P! Sana mo nasing mo kami. Happy 30th birthday to you, Papi. May your special day be filled with all the wonderful things that bring you happiness. Again, happy birthday. God bless. Happy birthday, Papa P! I love you. Happy birthday, Papa P! Happy birthday do. Ingat sa trabaho. Happy birthday. Amping sa imong trabaho. Oh, God bless you. Hi, Doy. Happy birthday. God bless. Kida, ikaw kidin. Ina, happy birthday, kuya. Ina, happy birthday, kuya. Ina, ina. Hi, Doy. Happy birthday. More birthdays to come. Amping permis sa imong trabaho o ipadayon ang kalig-on sa inyong relasyon ni Kayla. God bless. Happy birthday kay Papi. O amping sa imong trabaho. O God bless. Happy birthday Kuya Pape. More birthdays to come and God bless. Bye-bye. Happy birthday, Pape! Hinaot nga tagaan ka o more blessing o hinaot nga magimtarong si Kayla o hinaot nga o kamo manggaling di mo sa binuangan o daghan salamat sa imuhang pag-ani-ani kay nakaila na minimo. Mora po to. Happy birthday, Papi. Hinaot nga magtarong ka sa imong pagkatao og panggaa si Kayla nga akong pag-umangkon. Hinaot di ka magbinuang og pag-amping sa imong trabaho. Once again, happy birthday. Happy birthday, kuya Papi! Ay, happy birthday ni Platon. Kanang uyab sa umangkon. Happy birthday. Nan ka malipayon ka sa imong natawhan ugma. Video ko na di ay mo. Pila na edad ni mo ron. Napo lang pang anak mo birthday mo na. Anak, happy birthday Kuya Platon, anak. Naot nga nakas ko na yung panglawas. Mauwaw ko. Amarata. Happy birthday. Stay safe. Pag-ampi sa imong trabaho. Naot na ako sa mayong panglawas. Happy birthday once again. Happy birthday, Kuya Papi. Thankful kay ko na nagkamo ni ate. And ako instant kuya. Thank you sa pag-uban na ko is naamoy laag ni ate and sa mga palibre. I appreciate it so much, especially your efforts towards ate. We appreciate it and I hope you genuinely love ate. And imo siya ampingan. More gala and food trips to come with you guys. Happy birthday again, Kuya Papi! Birthday kay BJ. Salamat sa tanang sakripisyo og tabang nako og sa akong maigsoon. Abi na gyud di mama and more birthdays to come and stay strong, stay safe and enjoy your day. Happy birthday, Paja. Wishing you all the love and happiness you deserve. Enjoy every single moment and may the Lord God bless you always. Labi na sa mong trabaho. O, enjoy moment. Enjoy life. Enjoy your day. And God bless. Happy birthday, Pajag. Happy birthday, UPG. May this year brings joy and endless happiness. Aping sa work, kamo Boy. God bless. Happy birthday, UPG. God bless. Hello, Manghod. Mayong adlaw. Happy birthday, Dodong PJ. 30 ka na. So, be matured and isip-isip for the future. Pero enjoy pa rin. Enjoy pa rin together with Kayla.
And of course sa trabaho po, enjoy lang. And naarami mga ate nimo na nagpray para sa ato pong tanan. So enjoy ang imong adlaw na tawhan. Happy birthday. Love love ate. Po, Tito PG. Happy birthday. Mag-ingat po. Lagi. God bless you po. Hello po Tito PJ, happy birthday po. Ingat po lagi, God bless po. Hi, Dong PG! Happy birthday! Wala ko ilaing gi-wish, no? Ang matuman ni mo mga pangandoy sa kinabuhi, inubanan sa pagampo, ug unta, hatagan pa kanigad og taas-taas pa nga kinabuhi aron ma-celebrate nimo yung muhang birthday kauban mi imong pamilya, imuhang mahal sa kinabuhi o amping kanunay sa trabaho sa imong matag biyahe kada adlaw. Okay, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday Dong PG. Say greet na Yuyu PG. Love. Sige, bye bye. Happy 30th birthday Dong PG. May you have more blessings to come and many cake, candle to blow and many pansit to eat. Amping kanunay sa imuhang panarbaho. God bless you. Happy 30th birthday Kuya PG Dua Barangan. Amping always sa imong trabaho. O enjoy your day. And good health lang always. God bless. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, you. Thank you. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Good morning guys. I would like to greet happy birthday to my bayaw, Fire Officer 1 PG Dua. More blessings to come and more birthdays to come. Good health always and stay strong and happy birthday to you, Brad. Happy birthday, Jay. Happy birthday. More birthday to come. God bless, good health. Birthday, Yuyu PG. Happy birthday Kuya FO1 Platoon Barangay 2. More birthday to come. God bless. Happy birthday, anak! Platon 2 Junior! Happy birthday! So, hello. My Don Platon. I know nga basi na ba tanawan ni mo na nga video nga wala ko simutapad. So sad lang no, but still thank you sa pagsabot nga wala ko da si mo birthday. Or basta hindi po naapog ko. Tanganan na itong way. I just wanna say nga happy birthday. So, kain na ka pero still bibigis niya po ka. So, now ipadayon na imong kamaayon mo no. Especially sa imong pamilya nga i-value jud mo sila no. Even sa mga circumstances nga napot sa imong kinabuhi still nagpadayon gyapon ka. So, very thankful kay ko nga nakapares ko karon og strong nga kuan baski na yung mga challenges na napos mo kinabuhi, mga true ups and down nakaya gyapon nimo. So for kay ko nimo na nga dapita. So ang pingkani si mo ha pagbibiyahe no si mo work maski katugo na kay ka maski kaduka na kay ka to still fighting lang gyapon ka kay diya kasi mo trabaho nalipay dipili nimo na. So padayon ng gihapon kay nara ang mga pamilya nimo, especially ako nga nagasuporta nimo, always nara si mo kiliran pero suhi ko na ko skilid mo ron. So
Thank you sa tanang nabuhat nimo, even kana we're not still in a long relationship, ano, mo 7 months na ta, but still thank you kay sa 7 ka buwan na to pa nag-uban no, daghan kitang experience, maski bag-o pa ta, daghan atag challenges nga naabot, no, still nagpadayon gyapon kanha. Ang importante sad nagpadayon gyapon ko nimo. So wala usa sa mga reasons why gumaan kay ko nimo, kay wala gito sa Ginoo na ganina nga maski lisod na kayong kinabuhi, maski daghan na kayong mga pangdaot, maski daghan na kayong mga challenges, mga circumstances, nagpadayon gyapon ka, no, nagpadayon gyapon kang lig-on. So ipakita nila nga kung unsa ka kalig-on, kung unsa ka strong. So I'm sorry if magkanga-kanga ko, no, kay first time na ni nga nag-make og video greetings or nag-surprise og video greetings para sa importante sa kinabuhi. So nangamong pa ko simong mga ate o sa mga isa pa nila diha nga ano nga sige chat nga titi di ba kana ana magpabaga lang jud na wala para lang ni PJ. So kamas lakela ko sa ang papi, so page na lang, no, so para ni PJ sa younger people. So I'm so happy nga ning cooperate sila. So thank you kayo, especially sa mong mga kauban ng trabaho. Grabe ako kabaga asang naong gibuhat ang tayo para lang jud nimo ako lang jud na ma-approach lang jud na sila, no, ako lang gid timing nga wala ka. So thank you sad kayo ninyo. So kanang mara to good health, we're so blessed, no, to have you in our life. I hope tanan nimo nga pangandoy sa imong kinabuhi makapot pa nimo kay karon, since dili pa man ingon nga okay pa imong kuan. So nalaga pag mga dagang kapag mga kinahanglanon na sa imong kinabuhi, ilabi na nga atong ipakayo sa Ginoo. Trust lang ta ni God, no, trust lang ta ni God, moabot nato na. So take care lang always. Narako naramong pamilya nimo. More birthdays to come. Nga kauban ko or kauban ng mga pamilya nimo. And then so balik kami ng mga storya na, no, so maora man to, no. So amping ka per me. We love you and I love you so much. Amping, bye-bye, love you.